Hanke Thaniel thima to balogi tongkano hini mano. Hai fono tabuk fono bono je Bwtharnai rok. Badrum mas ni sui hai ke nok ni khari guri tong laiko. Hanke Thaniel no Bwtharnai rok ni mungno to norok jitono kaham keno seman baikena. Bini bu mungka gian krei posu. Hanke bini mungka akol krei sei bucilei. Tei bini mungka rebis ruggunang parani sila. Tam ninke je video rok nugui bujimani. Tui raja kamini baksa borok rok. O mak tam gian krei posu rok ni against thangai. Publicly khulogui kaham ke kok se sara gya. Abo tamni bagin ke o gian krei posu rok bai ulo attack khajana kirijagai. Achumsa horrogo fight de uklok ti bokroko goda berewi kalang faino hini kirijagai. Hanke bahai tongbai hini tini angrok no singlia. Tamnin kendrok jotono o tinjono gian krei akol krei borok Bwtharnai rok no. Jolijaki tongbayo hini ang kaham kino saimano. I komunofo pujani bini akol krei yong. O gian krei posu. Hor kutu go bini buyungsani bi puja bai nok bisingo habai. Je hawas ni puja khai tongnai sonjonyo ke mungsa pano se khaya. Pia ba bini logi thangnai Thaniel no ke Bwtharnai. Ani mendra ni police case hini Chennai khari thangkafu. Chennai thangpuru o posono train sakani. Bui bai dagari khiklai jagai thika rogini khna ke. Ang belai khena tongthok kamung. Tei tiprasar bo belai khena tongthok jabai khamu. Borok Bwtharnai koidin le nang Chennai hoijagi tongnai hinu. Jodi nang Chennai tongnai tiprasar public jog bai manjake. Nini obostha bo mo hayeng nang wansuku dinai musuk buslei. Borok kutheng Chennai tiprasar bai manjake buma sing bui mu phunri jaga nang. Tei police bai manjake to 4-5 din sik lokabo. Jangge pensi me kandri woi thampui war rewoi to ni jaga nang. Mendra a Chennai no theija bathung duk. Bui bai pherjagi phano bui bai tanjagi phano. Hanke ko omak nei asuda roket triprawono kharrei arwasa ke grok tonglaifo. Omoke to bui ni scooty uklok roko skabai berai tongfo. Mane borok khroksano tomang samang buwai Bwtharnai mani ulo phano. Bini sago kunu regret krei. Aboni bagino to scooty kawi berai tongrago. Sak no South Indian film ni powerful blain hai sema tongjak sina blebo. Samendro jodi nang public rok bai manjagai bokrok phatena muchungya henke. Police thangai surrender reoide. Omo hai to khaikelak nang kaham keno saimano ang. Ihan nang public rok bai manjagai yak sebayai. Bokrok phatri bai bujaknano reserve khayo. Henke tabuk uskangni sabaya ordek Sanjay bai pujani enjoy no. Teisa salai bunai. Tamni hinke orni asol yar reng onni bi puja bai Sanjay no. Omo rok joto palki miliwui Thaniel lo chawai sima siklai siwo omo. Kening tawo puja baile boba hai choliwi tong. Puja bai contact de tongko hai ke kokdo sai tongko. Salaya. Aw, tei bro salai sinai ba. Ekdin kok salai akowei. Horonok bisingo mane lai tongla sipai lekhen ke ba. Kubi kok sana thangke bongni abo hamjakma category wase khobjagya. Bongni abo ute kaisa category wase khobjago. Mane babu chuna baby tebi beb teb rokhin layawei. Good morning, good night tamki tongrokini salai bakchudi rokhaya karei. Direct tapa tap. Hit no haje no rock. Hanke o Sanjay omo haike pti interview ri pemani ulo. Tei sada jakob bai singjak prokesa sauka. Ang puja no hamjago. Ang puja be kajangna bo siwo hinei. Mood swing thani oke no sonjingjak period tingjak brirok phana se paigi lakha. Hanke o flick tinni bi puja ni mukhang no bo public rock onek nanyani muchungjaki tongbai kha. Ang ni jibota nanyana muchungui tongo. Hai no hai ang tei sama sabunai. Tamuni le khifru kanma gamcha bai mukhangma kholopino. Bini bagi se kroksa innocent brok thiyo. Hinke bini mukhang no ke tangi phunu gya hino. Bini waijamani chokro kroksa brok ni life thi pemani ulokhe. Sak ke nijini future no wan sugei. Mukhang kholobui toni utna nang. Khana di puila ko Nini je friend bototai ban silia nang saimana ble Sido ablang ba sila saman Tangai ning saimia tonglai ba hino. Ai hinai news rogo asik update riwi tonglai marok no. Ning nugia nada bakpari kokno tangai asik sanamu chung hino Sanjay nang. Yang Thaniel ke bono dol hini onchugu se bono buri malai thani logirina bagai thangmani. Amo se bokhe bini dol ni kunu khobor phanse na hayafo. Tabuk je Thaniel guleni asol bung Thaniel no ble na ing khana hairok no Dol kiching dol para kaisa seranya hote sinilai nuklai dol engmani borok ni bumung se botabo ke man liafo engkhana hairok no se hini sawi tongo amo bo careless tun khayei romi thapra phuni fundam sakri ke thiktana iheni na bo kunu ke ba bises khlajak na jat kok de hino nina amo ba sei muso khinei bu be kutuk jana jat kok sible hanke Thaniel thithangmani lo khroksda burrei Instagram phayei sai tong bhaikwa ang kha Thaniel ni jef hinei tei bin username sire sana diko My RIP boyfriend hini rijak. Tei se insta ID ni mungke cute girl hini rijak. Hanke tei se bio ke I am not cute girl hini rijak. अरे कहना क्या चाहते हो? Pura chaprin di bita mo pura chaprin di bi. Tei bin reels rok ba ajkal Thaniel no timang no slamjak. Followers te views man na bagay kaisa technique re khato bomo. Boss Thaniel ni GF tefo. Yang kai ko
Michael Bro hinai oinoslani ID no se mention khajak musa musa oi reels lama sing slamai views te followers manliya bla hanke ba omo hake shitani idea phaikatana puja samani ba Thaniel GF ni mung ba Lakshmi sipo hanke ko onni bini mung ke tina fo bo dam churani fo knare kaham ke chapri ni bi followers ni bagai asik cha kam taklai de buji khada